Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Chehˇ ha cawˬ sha piˇ mehˍ, ha lehˬ dawˇ sha piˇ. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh, teˇ nyi ma haꞈ shaˉ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2024 hk'awꞈ April ha pa 25 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 10, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 12, 13. Hk'e te leh, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ngaˬ yeˬ lehˬ huˉ chehˇ ve tehꞈ dawˇ ve k'o, yawˇ maˇ g'a paiˍ tuˬ shaˍ tiꞈ te cawˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ hui g'a hpuˇ jaw ve beˬ ve lawˇ ve htaꞈ ceh tiˉ nawˬ hui g'a hpuˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htawˇ ka tiꞈ yeˬ leh, nawˬ hkanˍ maˇ g'a ve beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ tuˬ yawˇ a hkaw-anˬ maˇ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ, nawˬ hui hkanˍ hpehꞈ tuˬ ponˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ yawˇ gu taˍ tuˬ yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a piˇ-oˆ. Awˬ hpawˇ miˇ ma nyiˇ g'aˇ shiˍ daꞈ leh tcuh hk'aw k'ai ve yoˬ. Yawˇ hui hpu haꞈ shaˉ chehˇ ve pa taw, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'oˆ daꞈ ve, tcuh hk'aw gaˬ k'o, veuꞈ k'aˇ hk'aˬ ma daꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ leh heuˆ gaˇ jaˇ kaꞈ taˇ vuiˬ tehꞈ tehꞈ te mehˍ tehꞈ k'oˆ daꞈ leh k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ taw hk'e gaˬ leh awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ g'aˇ teˇ kaˬ lo, teˇ g'aˇ teˇ hpawˇ lo tcuh huˉ k'ai leh k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ miˇ ma chi awˬ hpawˇ geh teˇ geh k'oˆ daꞈ ve kaꞈ maˇ na leh, veuꞈ k'aˇ teˇ ceuˬ vuiˬ keu shiˍ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ awˬ hpawˇ g'a shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw meh htaꞈ nawˬ meh hk'a leh k'oˆ daꞈ ve kaꞈ taˇ vuiˬ yaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ neˇ haiˬ, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ miˇ ma k'oˆ ve, Ngaˬ maˇ vuiˬ te ve yoˬ hk'e kaꞈ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ teˇ hkui teˇ hkui beˬ laˇ ve, haˉ vuiˬ haˉ vuiˬ tiˉ k'oˆ laˇ ve k'oˆ ma k'oˆ ve. Oˇ hk'e k'o, awˬ hk'e leh Peˍtruˆ htaꞈ Yeˍsuˆ deˇ piˇ ve hk'e le, Saˍtanˍ-oˬ, ngaˬ hk'awꞈ nawˉ lo jiˇ k'oꞈ-e loˬ tehꞈ k'oˆ leh deˇ piˇ-a yaꞈ k'oˆ ve. Oˇ ve htaˇ awˬ miˇ ma k'oˆ ve, Yoˬ, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ hk'e, neˇ haiˬ Saˍtanˍ-oˬ, ngaˬ taˇ beˬ, ngaˬ hk'awꞈ nawˉ lo haˆ k'oꞈ-e k'oˆ leh, hk'awꞈ nawˉ lo k'oꞈ-e k'oˆ k'oˆ piˇ-a ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ chehˇ-a ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ meh ngaˬ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Po htoˇ hk'awꞈ nawˉ paˉ lo te nyi-a kaꞈ daꞈ jaˇ ne tehꞈ k'oˆ laˇ leh, g'a vuiˬ sheˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi ve awˬ g'uiˬ yaw tuˬ ve awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ hk'e hpehꞈ ve htawˇ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ngaˬ hui htaꞈ beˬ ve lawˇ ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui sheˉ lai ve leh ngaˬ hui aꞈ chiˇ mvuh laˇ ve, oꞈ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui dawˇ cawˇ tuˬ k'oˆ leh, ngaˬ hui dawˇ cawˇ tuˬ te leh ngaˬ hui maˇ te te htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui htaꞈ beˬ ve chi awˬ neˇ haiˬ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve chaw yaˇ hpehꞈ ve Eˇvaꞈ kaꞈ chi ve g'a hpuˇ taˉ ve yoˬ. Teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ ne, caˇ ve maˇ suh ne, caˇ k'o G'uiˬsha hk'e le hpehꞈ la ve vaˬ k'oˆ ve. Hto G'uiˬsha hk'e le hpehꞈ-a k'o hk'aˬ ma daꞈ naˍ. Iˉ shiˍ aꞈ nyi k'o daꞈ tcuhꞈ, caˇ k'o mehˬ ngawˇ ngawˇ kaꞈ k'ai, Saˍtanˍ k'oˆ ve hk'e le yoˬ hehˉ dawˇ leh, Eˇvaꞈ chi awˬ hk'aw leh shaˉ caˇ ve, yawˇ tiˉ maˇ heˆ, lawˇ k'oˍ caˇ nyi mehˬ jaˇ vaˬ k'oˆ ve, awˬ hpawˇ aꞈ kaꞈ caˍ piˇ ve nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ G'uiˬsha taˇ caˇ k'oˆ ve aꞈ caˇ sheˍ-oˬ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ hkawˇ na leh g'a caˇ sheˍ-oˬ. K'o k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui ceuꞈ ve aꞈ ceh g'aꞈ nyi leh ngaˬ hui aꞈ beˬ ve pa taw, beˬ ve lawˇ ve chi htaꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon haˍ jaˇ ve. Ca k'o Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ kaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ piˇ ve le, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ 10, ka naˉ 12, 13. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ngaˬ yeˬ lehˬ huˉ chehˇ ve tehꞈ dawˇ k'o, yawˇ maˇ g'a paiˍ tuˬ shaˍ tiꞈ te-o. Aˉ, ngaˬ beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai mehˍ ngaˬ lehˬ, neˇ haiˬ hkawˇ maˇ na mehˍ tehꞈ yawˇ hk'aw dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ leh k'oˆ chehˇ k'o shaˍ tiꞈ te-o ceˇ. Chaw yaˇ hui g'a hpuˇ jaw ve beˬ ve lawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Chaw aꞈ beˬ ve, chaw aꞈ lawˇ ve, awˬ lawn shiˍ jaˇ ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi nawˬ g'uˇ suhˍ chaw laiˉ g'aˇ g'aꞈ beˬ taˉ-oˬ ve hk'e, nawˬ hui g'aꞈ beˬ laˇ tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ ka tiꞈ yeˬ leh nawˬ hui htaꞈ hkanˍ maˇ g'a ve beˬ ve lawˇ ve htaꞈ maˇ hkanˍ tcuh. Beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ nawˬ hui hkanˍ hpehꞈ tuˬ leh ponˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ kaꞈ yawˇ gu taˍ tuˬ yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve teˇ nawˬ hui g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hpuˇ ve chi nawˬ aꞈ ceh g'a hpuˇ mehˆ, nawˬ g'uˇ suhˍ ve chaw teˇ hpaˍ g'a hpuˇ-a ve. Chi ve htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te ponˬ k'ai tuˬ ve le. Nawˬ hkanˍ chehˇ ve teˇ hk'aˬ hk'e te ponˬ k'ai tuˬ le, ponˬ ve yaꞈ k'aw kaꞈ G'uiˬsha yawˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. A yeˇ uiˍ ve awˬ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui a shu kaꞈ ca ponˬ maˇ g'a yoˬ, ca ponˬ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai leh, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'aˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ chi awˬ loˍ ve, ponˬ ve yaꞈ k'aw k'oˆ ve chaw ngaˬ hui beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'aˇ ve aꞈ k'oˆ chehˇ ve, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'aˇ leh beˬ ve lawˇ ve hkawˇ aꞈ maˇ na leh maˇ k'ai ve chaw hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Ngaˬ hui htaꞈ teh haˍ laˇ ve, ngaˬ hui aꞈ maˍ laˇ ve ponˬ ve yaꞈ k'aw k'oˆ ve chaw hk'aˬ hk'e le ve yaꞈ k'aw le. Awˬ lawn peu teˇ maˬ Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 7 maˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo nawˬ chehˇ k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ nawˬ geh tawˆ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha uˉ peunˍ ve hawˉ lo nawˬ maˇ chehˇ ve k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ nawˬ htaꞈ beˬ g'a tuˬ yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, nawˬ lehˬ G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ leh, G'uiˬsha awˬ hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ htaˇ, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ nawˬ g'aˇ tuˬ yoˬ. Maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ nawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve k'o, chi hk'e te ve htaꞈ G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ tehꞈ nawˬ shiˍ htaˇ, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ nawˬ g'aˇ tuˬ yoˬ. Ca nga ve maˇ heˆ le. Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve Yoˇsehꞈ g'a hpu taˍ ve, Poˇtiˇhpaˍ miˇ ma k'oˆ ve chi, awˬ shehˍ ma maˇ daꞈ daꞈ chu peꞈ tehꞈ duꞈ g'uiˇ leuˉ ve maˇ heˆ awˬ. Daꞈ jaˇ ve, nyi sha jaˇ ve, paw kaꞈ paw sha jaˇ ve, cawˬ kaꞈ cawˬ jaˇ ve, nyi maˇ la awˬ hk'oˆ kaꞈ k'oˆ k'o, pehˇ tuˬ ma hk'e yoˬ naˉ, awˬ shehˍ ma daꞈ ve cawˬ chi kuˉ-e. Nyi sha daꞈ jaˇ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e le ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ chi awˬ paˇ ceh laˬ kaꞈ awˬ peꞈ awˬ shaˉ kaꞈ hawˇ ve, awˬ peꞈ awˬ shaˉ ceh g'a kaꞈ bvuhˆ lawꞈ lawꞈ k'ai tuˬ ve, Yoˇsehꞈ htaꞈ beˬ piˇ ve teˇ pawˆ ehˍ laˇ maˇ heˆ. Teˇ nyi teˇ nyi shehˍ lehꞈ shehˍ lehꞈ te leh awˬ paˇ lo chehˇ leh le, yawˇ htaꞈ dawˇ cawˇ la tuˬ te maˍ ve, yehˬ maˍ ve kaꞈ yehˬ maˍ tuˬ yoˬ naˉ le. Daꞈ jaˇ neˬ k'oˆ leh, chiˇ mvuh piˇ ve, oꞈ piˇ ve le, shoˆ piˇ ve, laiˉ ceuˬ beˬ tuˬ yoˬ. Beˬ ve k'oˆ laˇ k'awꞈ k'oˆ lehˬ, k'oˆ gaˇ ve hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ suhˆ mvuhˇ kuˬ hk'e le te chehˇ piˇ ve awˬ moˍ k'o, beˬ ve yaˇ miˇ ma ve awˬ lehˉ k'awehꞈ k'oˆ ve chaw oˇ peh jaˇ. Caˇ hkanˍ maˇ g'a lawˬ lawˬ ve beˬ piˇ ve teˇ ceuˬ Yoˇsehꞈ g'a hpuˇ ve, hk'aˬ hk'e te beˬ kaꞈ maˇ g'a ve pa taw awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, tcuhˆ g'awˬ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ceh ceh k'oˆ kaꞈ maˇ na ve haˉ laˇ-oˆ. Teˇ pawˆ tiˉ tcuhˆ g'awˬ caˍ caˍ gaˬ ve, tcuhˆ g'awˬ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ tcuhˆ g'awˬ ve hk'aˇ suh maˇ k'awꞈ paˇ k'ai. Hto ma k'oˆ le, chi hk'e ve a te leh G'uiˬsha te yaꞈ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha k'o chi ve vaˇ chaw haˉ paˆ te ve a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve te leh hk'aˬ hk'e G'uiˬsha te yaꞈ hpehꞈ tuˬ le. Yehˬ chi teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ ceˬ hpehꞈ ve tiˉ k'o yoˬ. Yaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ chiˇ aꞈ laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ aꞈ k'oˆ ve chaw ngaˬ maˇ chiˇ aꞈ laˇ, ngaˬ maˇ aꞈ laˇ ve kaꞈ ngaˬ teꞈ chiˉ te maˇ hpehꞈ. Nawˬ ngaˬ ve awˬ shehˍ ma hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ hkawˇ ngaˬ maˇ na. G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ kaꞈ ngaˬ maˇ te k'oˆ leh, hpaw-e ve teˇ yanˇ htaˇ hto ma hpehꞈ le. G'uiˇ hpaw-e ve pa taw htawnˍ hk'aw gaˬ-e ve yoˬ. Paˇ piˍ ku pehˇ g'uiˬ chiˇ ve hk'e le ve awˬ hk'aw lo yawˇ shu maˇ mawˬ shu maˇ shiˍ awˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ te kaꞈ hpehꞈ htawˇ, G'uiˬsha mawˬ ve, G'uiˬsha shiˍ ve, beˬ ve lawˇ ve chi ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'a suh. G'uiˇ hpaw-e leh ponˬ tawˆ-e tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo g'a taˍ ve g'a mawˬ ve pa taw ngaˬ hui chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na yuˬ ve leh G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ te ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o leh, beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh pa k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha hpawˇ chehˇ ve, G'uiˬsha hkawˇ na ve, G'uiˬsha hkawˇ nawˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve awˬ hk'aw leh, venˇbaˆ beˬ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ g'a k'ai tuˬ le, bon lawˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo le, venˇbaˆ beˬ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai tcuh laˇ, haiˬ ve htaꞈ kaꞈ maˇ g'a te tuˬ tawˍ taˍ laˇ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ bon lawˬ hkawˇ maˍ laˇ ve chaw a hk'e le maˇ heˆ. A hk'e le maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, beˬ tuˬ lawˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 14 maˬ ka naˉ 38 maˬ awˬ hk'aw lo, nawˬ hui chaw yaˇ hk'aˬ ma teˇ g'aˇ kaꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ-a ve chi pa taw, beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai tuˬ bon lawˬ-oˬ tehꞈ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Chaw yaˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ-a ve pa taw, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ ca ponˬ maˇ g'a. Bon maˇ lawˬ leh bon maˇ lawˬ caˍ leh G'uiˬsha hpawˇ lo maˇ huˉ yeˬ k'o, beˬ ve hk'aˇ suh paˇ k'ai tuˬ yoˬ. Nawˬ bon maˇ lawˬ k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ g'aˇ hteꞈ dawˇ cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ bon lawˬ-a k'o, neˇ haiˬ nawˬ paˇ lo laˬ maˇ gaˬ ve pa taw, neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve leh haiˬ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai tuˬ ve ponˬ ve yaꞈ k'aw lehˬ, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 1 te leh 11 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'aˇ hpehꞈ ve laꞈ caˉ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ heh puiˉ hk'aw lo beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. 40 nyi caˇ tuˬ ce peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ meuꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, hkaoˍmonˇ hk'e le ve haˉ pui shiˍ aꞈ nyi leh, oˇ hkaoˍmonˇ chi aꞈ yuˬ leh ngaˬ, haˉ pui shiˍ chi aꞈ yuˬ leh ngaˬ hkaoˍmonˇ te caˇ k'o hpehꞈ ve, hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ G'uiˬsha lo yawˇ kanˇ paˆ cawˬ ve law. Chi hk'e dawˇ ve chaw neˇ haiˬ Saˍtanˍ beˬ ve tehꞈ shiˍ pa taw, chaw yaˇ lehˬ caˇ tuˬ pa taw hkaoˍmonˇ pa taw a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ k'oˆ ve. K'o nawˬ bon yehˬ lonˉ hk'oˆ taˆ leh pawˆ ce piˇ-a, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, nawˬ ve hkui sheh miˬ chaˇ maˇ g'a dawꞈ tuˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chiˇ taˆ laˇ k'oˆ ve. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a mehˆ laˇ g'uiˬ, nawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ nawˬ maˇ g'a beˬ maˇ g'a lawˇ k'oˆ ve, awˬ htaꞈ ma te G'uiˬsha hk'e ca beˬ ca lawˇ la ve le. K'o ngaˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui laˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha maˇ heˆ k'o oˉ k'oˍ maˇ g'a pui, nawˬ ve G'uiˬsha maˇ heˆ k'o awˬ kaꞈ nawˬ ve oˉ k'oˍ maˇ g'a pui k'oˆ leh, Liꞈ hpu hk'aw lo cawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ tawˍ daꞈ taˍ ve yoˬ. Chi pa beˬ ve lawˇ ve htaꞈ tawˍ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon teˇ maˬ tiˉ ve laꞈ caˉ awˬ hk'aw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ ve k'o, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ k'oˆ ve chi awˬ laˆ jaˇ ve yoˬ. Kanˇ paˆ kaꞈ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Laꞈ kaꞈ laꞈ lehˉ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ kaꞈ shiˍ ve yoˬ. Kuˬ toˇ chehˇ ve, caw toˇ chehˇ ve laˇ caˬ shiˉ hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ceh tiˉ k'o, chi htaꞈ ca hkanˍ g'a tuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, beˬ ve htaꞈ maˇ hkanˍ tcuh tcuh te leh, uiˍ la yeˬ la piˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ beˬ ve lawˇ ve hkanˍ tcuhˉ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ponˬ ve yaꞈ k'aw piˇ laˇ tuˬ ve, ponˬ ve yaꞈ k'aw oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui cuˇ tuˬ loˍ ve, ponˬ ve yaꞈ k'aw oˇ ve lehˬ, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve hawˉ lo chehˇ ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Chi hk'e te na yuˬ leh henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ k'o, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ ve hk'e daꞈ ve awˬ nyi suhˉ hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ g'a paˇ k'ai tuˬ, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui caˇ gaˇ ve, ngaˬ hui dawˬ gaˇ ve, ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve, ngaˬ hui sheˉ lai ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ beˬ laˇ chehˇ htaˇ, awˬ ceuˬ chi hpaˍ htaꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ awˉ lawˉ ca puiˉ ve chaw, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve chaw, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh tawˍ daꞈ g'a ve chaw, ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ g'a tuˬ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ cuˇ leh nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a toˇ g'a yiˬ g'a k'ai g'a laˬ tuˬ ve, g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Mehˆ shiˍ nyi mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Mehˆ shiˍ nyi mawˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Hk'a lehˬ gu taˍ ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ ve, hk'a lehˬ maˇ gu taˍ ve kaꞈ cawˬ ve, hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh ga laˇ ve pa taw, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ ponˬ ve, awˬ suhˍ tawˆ ve hk'aw ve naˬ ve luˬ ve sheˆ ve htaꞈ ponˬ ve te tuˬ cawˬ kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ co caˇ leh te ve, te peuˬ g'a tuˬ, te biˇ g'a tuˬ, te hawˆ g'a tuˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve hk'e nawˬ naꞈ laˇ. Yaꞈ nyi teˇ nyi miˬguiˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'oˆ hk'a chehˇ taˍ leh bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve hk'a peuˬ geh teˇ geh chehˇ leh ga laˇ-oˬ. Haꞈ shaˉ laˇ-oˬ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ tehꞈ lawˬ hkawˇ ve, chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Na ve gawˬ ve htaꞈ gu na-e laˇ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ awˬ pon nyi ma nyiˉ chehˇ ve hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ chehˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ nawˬ geh chiˇ aꞈ laˇ k'o, G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ piˇ leh yawˇ hui htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw teˇ geh chehˇ taˍ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ awˬ haˆ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ yaꞈ nyi chehˇ a cawˬ sha cawˬ tcuh laˇ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ htaˇ daꞈ ve awˬ bon ngaˬ hui yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hk'aw biˇ na tcuh laˇ. Beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve hk'aw beˬ ve htaꞈ hk'aˬ g'aˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ leh, haiˬ ve hk'aˇ suh teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'ai leh cawˇ ve daꞈ ve htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve hk'e, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai htaˇ ngaˬ hui htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ shu htaꞈ pehˬ piˇ g'a tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ awˬ pon g'a nuˇ kuiˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co ceuˬ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ hpaˍ ve Jawˇmawˇ yoˬ. Yawˇ htaꞈ na nyi hk'aˇ suh ve, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh uiˍ jaˇ maˇ jaˇ te ve yoˬ. G'uiˬsha veuꞈ hk'awꞈ ve pa taw, chi beuꞈ ngaˬ g'a tuˬ peuˬ ve, daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu hk'aw ngaˬ paw la peuˬ. Shu htaꞈ k'awꞈ maˍ piˇ leh, shu htaꞈ k'awꞈ maˍ piˇ leh, hk'aˬ maˍ piˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'aˬ maˍ piˇ gaˇ ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ lawn, htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ lawn, hk'a shuˍ htaꞈ hto piˇ gaˇ jaˇ ve yoˬ, ve yoˬ. Yeˍsuˆ hpaˍ ve Jawˇmawˇ yoˬ. Yawˇ htaꞈ maˇ nyi hk'aˇ suh ve, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh uiˍ jaˇ maˇ jaˇ te ve yoˬ. G'uiˬsha ve hk'aw ve pa taw, chi beuꞈ ngaˬ g'a ponˬ peuˬ ve, daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu hk'aw ngaˬ paw la peuˬ. Shu htaꞈ k'awꞈ maˍ piˇ leh, shu htaꞈ k'awꞈ maˍ piˇ leh, hk'aˬ maˍ piˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'aˬ maˍ piˇ